Heildarútgjöld til heilbrigðismála eru hlutfallslega mun lægri á Íslandi en annars staðar á Norðurlöndunum samkvæmt úttekt OECD. Formaður velferðarnefndar Alþingis segir tölurnar skammarlega lágar. Minnst 20 mótmælendur féllu í Bagdad í gærkvöld og nótt á 500 hafa látist frá því mótmælin gegn ríkisstjórn Íraks hófust í byrjun október. Mikil óanægja innan sjálfstæðisflokksins með fjölmiðlafrumvarp menntamálaráðherra þrátt fyrir breytingar sem þingflokkurinn hefur gert á frumvarpinu. Þingmaður flokksins kallar eftir nýju og betra frumvarpi. Leiðtogar íhalds- og verkamannaflokksins skutu föstum skotum í síðustu kappræðunum fyrir kosningarnar á fimmtudag. Breski leikarinn Hugh Grant blandaði sér í kosningabaráttuna á síðustu metrunum. Á meðan fjölskyldur leituðu að hinu fullkomna jólatré á Hólmsheiði í dag, tóku sportkafarar höndum saman og syntu í kringum sitt tré í hrollkulda á Þingvöllum. Komið þið sæl. Ísland ver hlutfallslega mun minna fjármagni til heilbrigðisþjónustu en önnur norræn lönd. Íslendingar borga þó minna fyrir þjónustuna úr eigin vasa en aðrir norðurlandabúar. Formaður velferðarnefndar Alþingis segir tölurnar skammarlega lágar. Efnahags- og framfarastofnunin, OECD, birti nýverið tölur yfir útgjöld aðildarríkja til heilbrigðismála. Samkvæmt úttektinni ver Ísland 8,3% af vergri landsframleiðslu til heilbrigðismála og það undir meðaltali OECD-ríkja. Raunar ver 21 ríki OECD hærra hlutfalli til málaflokksins en Ísland. Þar með talið öll hinn norrænu löndin. Í Svíþjóð hlutfalli 11%, 10,5% í Danmörku, 10,2% í Noregi og 9,1% í Finnlandi. Þetta hlutfall hefur aukist lítilega undanfarin ár, en Ólafur Þór Gunnarsson, þingmaður VG og varaformaður velferðarnefndar, segir að allir hljóta geta sammælst um að þetta hlutfall eigi að vera hærra og nær því sem gengur og gerist annars staðar á Norðurlöndum. Við notum hluta af uppsveiflunni núna eftir að þessi ríkisstjórn tók við til þess að lækka beinan kostnað notenda og það verður sem við tekist ágætlega þannig að þeirra búið er sama við hinn Norðurlöndin en við eigum eftir að komast lengra í þessum þáttum er varða beinum útgjöldan til heilbrigðismála. Vísar Ólafur þar í niðurstöður sömu úttektar sem sýnir að Íslendingar greiða minna fyrir heilbrigðisþjónustu úr eigin vasa en íbúar annars staðar á Norðurlöndum. Íslendingar greiða að meðaltali 96.000 krónur fyrir þjónustun á ári, en finnar mest 128.000 krónur. Formaður velferðarnefndar segir samanburðin við önnur norræn lönd sláandi. Mér finnast þetta skammarlegar tölur fyrir okkur og svona ber ekki vottu mikla kænsku, því það mjög dýrt að reka ekki gott heilbrigðiskerfi. Og fjármálaráðherra, hann var nú nokkuð skýr í fjárlaga umræðinu að það væri eitthvað að í slíku kerfi sem tæki stöðut meira við og var þá að tala Landspítalann. Ég segi að það sé eitthvað að ríkisstjórn sem að vera ekki í nægilegum fjármunum í heilbrigðismál, af því það mjög dýrt á endanum. Grímuklæddir menn drápu minnst 20 mótmælendur í Írak í gærkvöld og nótt. Á 500 hafa látist í mótmælunum síðan þau hófust 1. október. Yfir 130 særðust í áhlaupi óþekktra byssumanna á hóp mótmælenda í Bagdad í gær. Árásamennirnir komu akandi á pallbílum, neyttu mótmælendur út úr stórri byggingu sem þeir hafa haldið til í síðustu vikur og hófu skothríð. Þeir eru dúnir hún al-mudaharat, mudaharat hann sem mín. Hún má akkur hafa það, stöðum á rúman og öðvá og stöðsjöðu hvað ég skas. Sjófið þakkað til eirat nariði og kullir eirat til stöðum á hann. Minnst 20 létust í gær og vel á 500 manns hafa látist síðan mótmælin hófust í byrjun október og hátt í 20.000 særst. Ástandið náði í vikunni ná borð öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna. The use of live fire has not been abandoned. That non-lethal devices such as tear gas canisters continue to be used in an improper way, causing horrific injuries or death. That unlawful arrests and detentions continue to take place, as do abductions, threats and intimidations. على أن موقف الحكومة العراقية كان في اتباع الطرق الدستورية في التعامل مع المتظاهرين وعدم التعرض لهم وحمايتهم. إذ ما زالت التعليمات مشددة بعدم استخدام الرصاص الحي
Mótmælin beinast að spillingu, atvinnuleysi og auknum áhrifum frá Íran. Forsætisráðherrann sagði af sér síðasta sunnudag og illa gengur að mynda nýja stjórn. Alls óvist er hvort hún myndi breyta nokkru. طبقة سياسية جديدة بإمكانها أن تكون هناك تمثل الشعب العراقي وبإمكانها أن تأخذ مع الآخرين عقد وطني على إدارة البلد في المستقبل. Mikil andstaða innan sjálfstæðisflokksins við fjölmiðla frumvarp menntamálaráðherra þrátt fyrir breytingar sem þingflokkurinn gerði á því. Þingmaðurflokksins telur víst að hluti þingmanna greiði atkvæði gegn frumvarpinu og kallar eftir nýju og betra. Fjölmiðla frumvarpinu var dreift á Alþingi síðdegis í gær. Eftir að þingflokkur sjálfstæðisflokksins hafði gert efnislega breytingar á frumvarpinu. Felast þær í að einkareknir fjölmiðlar fái 18% af kostnaði við rekstur ritstjórna endurgreiddan í stað 25% áður, en þak á upphæð endurgreiðslu helst óbreytt í 50 milljónum. Sérstakur viðbótastuðningur lækkar sömuleiðis úr 5,25% niður í 4%. Þrátt fyrir þessa breytingar ríkir enn mikil óánægja með frumvarpið innan þingflokksins. Sumir eru mjög óhressir með það, aðrir bara óhressir. En menn ákvæða að taka þetta út úr þingflokknum og sjá hvort að hægt sé að bæta þetta í nefnd. Mér finnst ráðherra hafa sótt þetta mjög hart, þrátt fyrir svona mikla andstöðu við þetta. En við verum bara að sjá hvað gerist. Það er slíkir fyrirværi sem ég þykist vissum það að sumir þingmenn sjálfstæðisflokknum ekki greið atkvæði með þessu. Og ánægja þingmanna sjálfstæðisflokknis með frumvarpið er tvíþætt. Annars vegar efasemdir að þið opinbera eigi að niðurgreiða rekstur einkarekinna fjölmiðla og hins vegar ekki sé tekið mið af hlutverki ríkisútvarpsins á fjölmiðlamarkaði. Hvað síðarnefnda atriði varðar, segir Brynjar það flókið að koma slíkum breytingum að eins og frumvarpið sé smíðað. En ég vonast kannski til þess að menn komist bara í kringum umræðina kannski eitthvað nýtt frumvarp og betra frumvarp hvernig við getum skapað umhverfið þannig að einkamiðla þrífist í Kosningabaráttan fyrir þingkosningarnar í Bretlandi náði hámarki þegar leiðtogar stærstu flokkana mættust í síðustu kappræðunum í gær. Aðeins 5 dagar eru til kosninga. Það var hart skotið þegar Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands og leiðtogi íhaldsflokksins mætti Jeremy Corbyn, leiðtoga verkamannaflokksins í kappræðum á BBC. Corbyn segist ætla semja upp á nýtt við Evrópusambandið fyrirhugaða útgöngu Breta úr ESB. What I haven't heard from the leader of the Labour Party is this deal that he thinks he can get in 3 months' time. Who is going to negotiate it? Because as far as I can see, everybody on the Labour front bench is campaigning to remain, apart from Mr. Corbyn, who is neutral on the matter. Báðir hafa þeir verið sakaðir fordómafull ummæli, Corbyn í garð gyðinga og Johnson múslima. I do not ever use racist language in any form to describe anybody in this world or in our society. Let's be clear, you're saying that we need a world where we treat people with respect. You're saying that he does. Aðeins 5 dagar eru til kosninga. Íhaldsflokkurinn hefur 40% af fylgi samkvæmt skoðanakönnunum og verkamannaflokkurinn 30%. In the campaign period overall, 3.8 million people have registered to vote. That compares to about a million more than the same campaign period in 2017. So we've seen a huge surge and a large part of that is people who are under 34. Það aldurshópur sem líklegri til þess að vera á móti Brexit. Stjórnmálaskýrendur hafa bent á að það gæti haft mikil áhrif verkamannaflokknum til góðs ef þau skila sér á kjörstað. Og nú þegar kosningabaráttan á loka metrunum leita flokkarnir allra leiða til að koma sínu á framfæri. Everywhere in the country where a Tory can be beaten, he has to be beaten. I'm terrified. I think whether the country faces an emergency. Kristján Gæði, það styttist í annan endan á þessari kosningabaráttu. Hvernig metur þú stöðu leiðtogana? Er öruggt að Boris Johnson verði áfram forsætisráðherra? Nei, það nú ekki öruggt, en það það sem verður horta á fimmtudaginn. Það verður hvort að íhaldsflokkurinn og Johnson nái meiri hluta og geti þar að leiðandi framkvæmt sína stefnu sem að ná samninginum um Brexit í gegn og breyta gangi úr Evrópusambandinu 31. janúar. Það það sem verður horta á hvort hann nær þeim meiri hluta. Það enga megin víst, en tölurnar, nýjustu tölur benda til þess að það sé þó þokkalega líklegt. Hvað ef að hvorugur flokkurinn og þá íhaldsflokkurinn nær ekki meiri hluta? Þá ný staða uppi og þá þarf að finna aðra leið. Ég myndi telja líklegt að þá myndi íhaldsflokkurinn hafa lokað þó nokkurnum dyrum á samstarfsmöguleika við aðra flokka
og að þá verði einhvers konar samkomulega milli Verkamannaflokksins og Skoska þjóðarflokksins og Frjálslynda demókrata og Corbyn í Downingstræti. Það hafi verið vandræði í Verkamannaflokknum, leiðtogaskipti og innanflokksdeilur út af langdregnu Brexit. En hvað segir það Jeremy Corbyn og Verkamannaflokkina? Staða hans sé ekki sterkari en raun ber vitni? Ja, það segir töluvert hann að hafa ekki náð að færa sig betur í nýtt þessa stöðu. Það sem kannski skýrur það einna helst hversu óákveðin og vaklandan hefur verið í Brexit-málinu. Hann hefur ekki náð að skapa sér neina fórustu þar. Íhaldsflokkurinn hefur verið með miklu skarpari og skýrari stefnu núna í þessari kosningabaráttu heldur en Verkamannaflokkurinn. Íhaldsflokkurinn náði að gera samkomulag við Brexit-flokkinn og hefur þar að leiðandi stuðning þeirra sem vilja út úr Evrópusambandinu meðan að Verkamannaflokkurinn og Frjálsir demókratar hafa verið að slást fylgi hina. Þetta voru síðustu kaplaðirnar, það eru nokkru dagar til kosninga, er líklegt að það gerist eitthvað stórt í millitíðinni? Já, það er lokaspretturinn, það ákveða sig flestir þegar nærdregur kosningum fyrir þremur árum þegar að Brexit kosningarnar fóru fram, þá notuðu útgöngu sinnar langmesta peninga á síðustu fjórum dögunum í Facebook-auglýsingar. Sama fólk stýri núna kosningabaráttu í Íhaldsflokksins, þannig að það gæti eitthvað gerst núna. Já. Þetta er ekki búið. Kristján Guðar Burgess, takk fyrir komuna. En þá hingað heim. Efnt var til samstöðufundar á Austurvelli í annað sinn í dag. Forseti ASÍ segir að þolinmæði fólks gagnvart misskiptingu sé á þrotum. Þrír þingmenn samþykktu á fundi stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis í gær að hefja frumkvæðis athugun á því hvernig Kristján Þór Júlíusson, sjávarútvegsráðherra, myndi láta meta hæfi sitt vegna tengsla við útgerðarfyrirtækið Samherja og hvort tilefni hefði verið til þess að ráðast í slíka athugun í ráðherratíð hans. Þingmenn meirihlutans í nefndinni gagnrýndu tillöguna og töldu réttast að ráðherra væri fyrst gefið færi á að útskýra mál sitt. Fjöldi fólks mótmælti í dag, en þess var meðal annars krafist að Kristján Þór segði af sér án tafar. Þá vilja mótmælendur að ný stjórnarskrá sem samþykkt var í þjóðaratkvæðagreiðslu fyrir 7 árum verði lögfest með því auðlinda ákvæði sem kjósendur samþykktu. Mótmælendur litu nýstings kulda, ekki á sig fá. Kröfur þeirra voru skýrar. Munum allt sem hefur gengið á síðustu ár og segjum hingað ekki lengra. Burt með spillinguna, burt með aldránið. Það eru alveg ljóst og við sjáum það hérna á Austurvelli að þolinmæði fólks er á þrotum, það er til nóg að verðmæti í samfélaginu en það er ekki allir að njóta þess og við þurfum að fara að stokka upp á nýtt. Mér langar að sýna þessu samstöðu og burt með þetta lið sem að arrennur okkur frá degi til dags. Ég vil að þessi tekið á spillingamálum og ég vil að þessi tekið á málum, erfiðum málum eins og það þegar fólk stendur sig ekki vel í embættum eða gerir afglöp. Finnst þér á ykkur mótmælendur hlustað? Það minni, nei, ekki svo mikið. Það kemur í ljós ef við erum nógu mikill verkur í vassi, þá geti enda með því. Og ég held að það sé mjög hættulegur leikur fyrir stjórnmálamenn að hlusta ekki þennan hóp. Ný leikin heimildarmyndum listmálaran Jóhannes Kjarval segir áður ósagða sögu sumardvöl hans í Hjaltastaðarþinghá á Héraði. Þar tengdist hann álfum, kúm og öðrum héraðsbúum og fór í fræga siglingu á bátinum sínum gullmávinum. Á leiðinni frá Egilsstöðum til Borgarfjarðar eystri blasir við Hvammur, sem hlotið hefur nafnið Kjarvalskvammur. Þarna bjó og starfaði Kjarval mislengi í 20 sumur, allt til 1968. Þetta heillaði kvikmyndagerðamanninn Ásgeir Hvítaskáld. Hann á leið hér hjá, óvart, og tjaldar hérna því hann komst ekki í leiðar sinnar og heillaðist af þessum Kjarvalskvammi hér. Hér er líka alveg stórkostlegt útsýni. Þannig hann var að mála hér miðja nætur og nóttutunum hérna upp á hamrunum til dæmis. Þrjú málverk í einu, bæði í rok og rigningu. Hann málaði selfljótið og hann málaði fjöllin og hann málaði móana og hann málaði álfkonurnar sem hann sá. Í myndinni er talað við fólk úr sveitinni sem vingaðist við Kjarval og þekkti hann af fleiru en frægum uppátækjum sem vissulega voru mörg. Sko hér inni er báturinn gullmáfurinn. Sem að var smíðaður í Noregi sérstaklega handa Kjarval. Kjarval fór í eina siglingu frá Unaós og yfir á Borgarfjörð eystri. Og það var svolítið sérstök ferð. Það var eitthvað sem skiptan miklu máli. Það mátti enginn koma á hjálpa honum eða þegar trillurnar koma á móti og ætla að draga hann inn.
þá fussaði hann að segja það og engi fekk að hjálpa honum og þessi ferð var eitthvað, svona, eitthvað sem skipta hann mjög miklu máli. Hann þurfti að afgreiða þessa ferð. Jón Hjartarson fer með hlutverk Kjarvals í myndinni sem sýnd í Bíó Paradís og víðar. Eitt sinn þá kom hér kýr og var eitthvað snuðra í kringum kallinn. Og kallinn hann bauðinni bara inn í kofan, þennan litla kofa. Sumt að þessi svolítið ítt. En ég í minni mynd svolítið að fókusera á manninn, Jóhannes Kjarval. Ekki endilega málverkin, heldur hver var maðurinn og hver var tenging hans. Það var mjög sérstök tenging við náttúruna. Evrópsku kvikmyndaverðlunin eru afhent í 30. og annað sinn í Berlín í kvöld. Verðlun verða veitt í 24 flokkum og var Ingvar E. Sigurðsson tilnefndur sem leikari ársins fyrir hlutverk sitt í kvikmyndinni Hvítur hvítur dagur. Það var hins vegar Antonio Banderas sem hlaut verðlun fyrir leik í kvikmyndinni Pain and Glory. Sýnt beint frá hátíðinni á RÚV 2 og RÚV.is. Evrópsku kvikmyndaverðlunin verða veitt í Reykjavík á næsta ári. Aukin eftirspurn eftir leiðisskreytingum úr náttúrulegum efnum, framkvæmdastjóri Kirkjugarða Akureyrar, segist taka þeirri þróun fagnandi. Nú þegar aðvendan er gengin í garð eru margir farnir að huga að krönsum og öðrum skreytingum til að setja á leiði látina ástvina. Í sólskóðum í Kjarnaskógi hefur orðið töluverð breyting því aukin eftirspurn eftir leiðisskreytingum úr náttúrulegum efnum. Já, sérstaklega hjá yngra fólki þá hefur svona verið tilhneiging til þess að kaupa minna svona plastdóti. Plastslaufum og plastkúlum eða einhverjum svona einnota dóti sem er síðan hent. Og þá sé gott að þurfa ekki fara langt eftir efni við. Megni aðeins erum bara það sem er hérna í skóginum. Svo er hérna bara strá úr vegköntum hérna í kring og er svona að hitta þetta. Sigurður segir eldra fólk þá enn kjósa slaufur og skraut en þess fullviss að plastskraut á leiðum heyri sögunni til innan nokkura ára. Leiðisskreytingarnar enda flestar í kirkjugörðum og tekur framkvæmdastjóri kirkjugarða Akureyrar þessum breytingum fagnandi. En í gegnum árin hefur þetta nú lent á starfsmönnum kirkjugarðana að hreinsa garðin svona á upphafi nýs árs. Og við þurfum að flokka, greinarnar fara í lífrænt en síðan þurfum við að klippa af alla slaufur og alla plastborða sem þau setja á þetta. Þannig að við fögnum því nú bara ef að fólk fer að finna náttúruvænni lausnir í að skreyta þessar greinar. Þannig að þetta getur bara allt endað í lífrænu. Plastlausar skreytingar eru þó ekki eina breytingin sem starfsfólk sólskóa finnur fyrir, því vaxandi eftirspurn eftir lifandi trjám í pottum. Sem að fólk getur haft út á svölum hjá sér eða út á palli eða fyrir framan hjá sér með seríu og gróðusett svo bara í vor í sumarbústalandi eða í garðin hjá sér. Þétt og fín og hérna, með lífrænu örnum séð. Já, það styttist í jólin og margir farnir að huga því að kaupa jólatré. Í dag opnaði skógræktafélagið Jólaskógin á Hólmsheiði, þar sem fólki býðst að höggva sitt eigið jólatré. Það var margt manninn og jólalegt að litast á fannhvítri Hólmsheiði í dag. Í skóginum eru tré af öllum stærðum og gerðum og það getur reynst þrautin þyngri að velja hið fullkomna tré. Og allir þurfa að vera sáttir við valið. Eru þið með jólatré hjá ykkur? Já, sjálfsögðu. Það er jólatré í helli. Nú eru þið margir bræðunir og kannski skapstórir foreldrar. Eru átök þegar þið veljið ykkur tré? Sko, já, það getur verið eins og stúfur, hann vill bara hafa svona lítið, sko. Og helst bara keypt í Costco, bara eitthvað svona plastæmi. En ég sjálfur, ég vill hafa það ekta. Og þessi vel dúðaða fjölskylda var sammála því. Sumir létu fara vel sig á snjóþótu á meðan aðrir sáu erfiðið. Þið eru búin að velja tré, var þetta erfitt val? Herriði, svolítið erfitt, en við vorum heppnir og fundum hérna lítið tré sem er ekki ókísið. Ert þú sáttur við jólatréð? Já. Hvað er flott við það? Að setja skreytir. Nú er litla systir með þér, heldur að hún sé ánægð með jólatréð og sáttu við þetta val? Já, mér finnst bara að ég held hún er sætt og ef hún sé eitthvað litla hluti þá getur hún setja í munninn og gleift. En kafarar í sportkafarafélaginu höfðu þegar valið sitt jólatré
og komið því vel fyrir á heldur óhefbundnum stað. Og þá var ekki seinna vænna en að hefja hefbundna dansinn eða sundið réttara sagt í kringum jólatréð. Meira sund, þrekraunakappinn Einar Hansberg Árnason. Lauk nú klukkan 5, samfleyttu tveggja sólarhringa sundi í Varmárlaug í Mosfellsbæ til að vekja athygli á ofbeldi gegn börnum og átaki UNICEF á Íslandi stöðvum feluleikinn. Einar stakk sér til sunds á fimmtudag og synti hverja ferðina á fætur annari í lauginni, alls rúma 52 kilometra. Honum var að vonum vel fagnað þegar hann kom í mark í dag. Og þá að veðri, hvöss norðaustanátt og snjókoma eða jél á norðan og austanverðu landinu í kvöld og nótt en hægari og léttskýjað suðvestan til. Lægir og dregur úr úrkomu norðaustan til síðdegis á morgun. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar með veðurfregnir að loknum íþróttum og fréttum og við skulum sjá hvað Haukur Harðarson verður með íþróttum kvöldsins. Anton Sveinn Makki sló Íslands og Norðurlandamet þegar hann keppti til úrslita í 100 metra bringusundi á EM í 25 metra laug í Glasgow í kvöld. Mönnum var heitt í hamsi þegar keft var sæti í áttalegu úrslitum Geysisbikars Karla í körfubolta í gærkvöld. Og það var slag erkifjenda og toppliða að ræða í ólistil kvenna í handbolta í dag þegar Fram og Valur leiddu saman hesta sína í Safamýri. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Heildarútgjöld til heilbrigðismála eru hlutfallslega mun lægri á Íslandi en annars staðar á Norðurlöndunum samkvæmt úttekt OECD. Formaður velferðarnefndar Alþingis segir tölurnar skammarlega lágar. Minst 20 mótmælendur féllu í Bagdad í gærkvöld og nótt á 500 hafa látist frá því mótmæli gegn ríkisstjórn Íraks hófst í byrjun október. Mikil óanæja innan sjálfstæðisflokksins með fjölmiðla frumvarp menntamálaráðherra þrátt fyrir breytingar sem þingflokkurinn hefur gert á frumvarpinu. Þingmaðurflokksins kallar eftir nýju og betra frumvarpi. Leiðtogar íhalds og verkamannaflokksins skutu föstum skotum í síðustu kappræðunum fyrir kosningarnar á fimmtudag. Breski leikarinn Hugh Grant blandaði sér í kosningabaráttuna á síðustu metrunum. Á meðan fjölskyldur leituðu að hinu fullkomna jólatré á Hólmsheiði í dag tóku sportkafarar höndum saman og syntu í kringum sitt tré í hrollkulda á Þingvöllum. Þessum fréttatíma að ljúka, fréttir verða næst sagðir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og það má alltaf finna nýjustu tíðindi á rúf.is. Segjum þetta gott að sinni, verið sæl.